Elmazcıq, siz ne yapacaqsıñız bugün, qızım? Biz bugün yapacaq. Hamurdan yapacaqsıñız tatlı böyle ötmecikler, öyle, küçük sırlar. İ yapacaq. Ve nedan yapacağımız? Biz endi hamurı bastıq, öyle? İçine qoy, ne qoydıq hamırnıñ içine men ne qoydım? Kim qoydı? İ yapacaq. İ de, ve blinçiktan yapacağımız. Blinçigi soñ yapacağımız. Gerihan, sen kördiñ, hamurnı basqanda içine men neler qoydım? Sen kördiñ? Yımırta qoydım? Qoydım. Qaç tane yımırta qoydım? Kim kördi? Qana, qaç yımırta? Dört, beş, altı, Üç tane qoydım. Üç tane. Daa ne qoydım? Süt qoydım. Süt. Bir bardaq süt qoydıq, öyle? Bir stakan süt. Men qoydım. Daa ne qoydıq? Men qoydım. Şeker içine qoydıq? Qoydıq. Şeker qoştıq, doğru. Birazcıq tuz septik, öyle? İçine. Ve birazcıq yağ. Sarı yağ iritip içine qoydıq, öyle? Öyle biz hamurnı bastıq. Çünki Gerihan tatlı bir şeyler istedi Elmaznen, öyle, Gerihan? Şimdi ise biz ne yapacağımız, tatlı bir şeycikler yapacağımız, özümiz de bilmeymiz ne, öyle? Tatlı hamurcıqlar pişireceğimiz. Saqt ol, unlar tökülmesin. Sen soñ yürecik yapacañ, yoqsa ne yapacañ, Gerihan? Yürecik, qara yürecik. Bilmeyim, qanday yürecigi qoydıñız? Qanday yürecik? Yıqıldı? Nana yürecik. Yoq, o yürecik degil, o başqa. A qanday qoydıñız yürecik? Yıqıldı deyim. Mama, yıqıldı, yıqıldı. Ver, men onı yuvayım endi, ver. Yıqıldı o çünki. O kirlendi, öyle? Siz devam etiñiz yapmağa. Ana, baq nasıl oldı. Tomalacıq yaptı. Gerihan, belki sen baştan küçük tomalacıqlar yaparsıñ, böyle küçük-küçük tomalacıqlar. Tögerekler. Qana baqayıq. Bir danesini uzun yap, bir danesini tomalacıq yap, bir danesini dört köşe yap, dört köşe. Belki bir danesi üç. Olmaysıñ. Sen bizde er şey oluysıñ yapmaq. Elmaz, qana sen de dört köşecik yap, dört köşe. Bir danesi olsun üç köşe, bir danesi olsun dört köşe, öyle bizde şekiller biz yapacamız, öyle? Hı, Elmazcıq? Bilmeyim. Bilmeysiñ. Kirihan, qana ne oldı, köster. Sofranı üstünde yap, unu tökülmesin. Kirihan, sofranıñ üstüne biraz yap. Çekil sofraya birazcıq. Qana ne oldı, köster. Nedir o? Tomalacıq. Küçük tomalacıqlar. A bu da yıldızçıq. Soñra biz oları pişirerik, öyle? Kirihan. Onı pişirerik, yahşı, seniñkisini pişir. Soñ yaparıq pirinçikti. Ne vereyim? Ne vereyim? Sen yürecik yapacañ, Kirihan? Kirihan, kel, mına, üç köşe yapıp baqayıq. Yo, sen, yo, o, o bir tarafınen çevirmek kerek, Kirihan, o bir tarafınen. Sen o bir tarafınen çevirip bassañ, o tezce böyle keser onı, hamırı. Çevir, Elmazca, köster ona, qızım. Elmazca, çevir a o şeyi. Yoq, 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 hamır qalsın. A bu şeyni a bile çevirmek kerek. Öyle, öyle, doğru. Mına, Elmaz sana doğru köstere. Baq, mına, Kirihan, tomalacıq yaptıq. Tomalacıq qabarsın. Qabarsın tomalacıq, qabarsın. Şimdi üç köşe yapayıq. Qana, üç köşeyi baqacamız. Yapıp olacamız üç köşeyi? Sen yap, sen de ögren. Sen de ögren yapma. Unla birazcıq, yapışmasın eline. Unla sen, unla. Men de olmayım, toqta, men de ögrenem. Men de isteyim ögrenmeye, üç köşe yapma. Bilmeyim, yapıp olacamız ya da yoq. Nasıl? Tomalacıq, öyle? A, öyle kerek. Toqta, toqta, tomalacığı bozdu. Mına üç köşe oldu. Baq, Gerihan, üç köşesi onıñ. Bunıñ üç köşesi var, baq bunıñ, baq, qana baqayıq. Qaç köşesi var, Elmazcıq, baq. Oldu bizde üç köşe, baq. Siz tomalacığı ne bozdıñız? O, almay tomalacığı bozmay. Biz şimdi ögrenecemiz şekilleri, böyle yapacamız, ögrenecemiz. Elmazcıq, baq, üç köşe oldı. Tiyme üç köşeye, yaşı? Tomalacığın yapayıq. Sen de ögren tomalacıq yapma. Elmazcıq, sofranıñ üstüne yap, unlar yere tökülmesin. Yürek, yürecik, qalp. Yürek, öyle? Ber, onı da bunda qoyayıq, ber. Baq, nasıl Elmazcıq nasıl yürecik yaptı. Girihan, onıñ adı yürek. Ma, ma, sen de ögren. Endi bizde bar üç köşe, endi bizde bar. Yürecik. Yürecik. Şimdi kim tomalacıq yapacaq? Qana, kim tomalacıq yapacaq? Men. Men tırışacağım dört köşe yapmağa. Dört köşe ne o? Üç köşe. Üç köşe o ne? Ne demek üç köşe? Treugolnik demek, öyle? Treugolnik. Üç köşesi var onıñ, çünki, öyle, baq, Elmazcıq? Bir, eki, üç köşesi. Benzey bu bizde üç köşeye, benzey? Benzey. Pek. Şimdi men isteyim ise dört köşe yapmağa. Baqacağımız, dört köşe yapıp olacağımız. Hamurcıq biraz yımşaq. Pek yımşaq. Onıñ içün o böyle şeklini pek tutmay, öyle, qızım? Ana, onı yaparsıñ. Mana, dört köşe men yaptım, baqıñız. Tatlı dört köşecik. Timi, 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 sen yenisini yap, yenisini yap. Belki şimdi bir çiçecik yapayıq? Hı? Sen tomalacıq ögren baştan yapmağa, tomalacıq, Girihan. Endi sen ne yapasıñ, Girihan? Tomalacıq yaparım. Tomalacıq yapasıñ? Hanım, tomalacıq böyle elinde böyle yap. Yavaş, yavaş, unlar, unlar tökme, Süle. Peki, halanıñ episini böyle tomalacıqlar yapıp dizeyik? Nasıl bilesiz? Yoq. Yoq? Yavaş, çekil. Ne, tomalacıqlar istemeysiz? Yoq. Ana, bunı yaptım. Tomalacıq yapamız, ne yapayıq? Tomalacıq. Tomalacıq. A bunı da qoşayıq. Qattı olmasın. Sen pek unladıñ, endi qattı oldı, öyle, Girihan? Hı? Beşinci künüm bu hamurcıqnen, mendeki hamur yımşaq, bunen qarıştırayıq. Bence de yımşaq. Girihan, bu, belki böyle yapayıq, baq. Ya da böyle, baq, böyle yapayıq. Böyle uzun istemeysiñ? Men beledim, baq, böyle uzun yaparıq. Olar dursun, oları biz pişireceymiz, toqta. Baq, men soñ beledim, böyle bağlarıq, böyle. Soñ bu da böyle olacaq, baq. Dülber suyu. Bu küçük yürecikler seniñ. Ne? Yatma, yatma onların üstüne. Yap. Yoq, sende güzel. Balaban olsa, soñ pek pişmey. Sen de yap öyle, men kibi yap. Sen de ögren, sen de ögren. Ey, Dülber oğlançıq. Boldurdıñ yoqsa endi? Girihan, ya sen balaban olsañ kim olacañ, aşçı? Hı? Hamırnen oğraşmağa sen pek sevesiñ, aşçı olacañ? Elleri yuvacañ, var yuv. Var yuv elçiklerini. Var anda, yuv. Bunda degil, o yanda var yuv, o yanda. Sabunen yuv. Bunda yuvacañ. Yavaş, bunda. Yahşı, biz pişirsek, baqacamız ne bizde olacaq, öyle? Elmacıq, sen ne yaptıñ soñ? Yürecikler tek yapasıñ, qızım? Daa ne yapasıñ? Hı? O, o bir tarafınen kerek, Elmaz, çevir al. Yoq, yoq, çevir al o şeyni, çevir. Çevir, kesen tarafı. Yañlış. Toqta, bir çevirmek kerek. Anladın? Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar. Qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.